Dini di Inggris bo. Au. Gumi kerupuk. Au. Asal bo kerupuk ini gumi ini. Meja luluk beteko. Titiang puniki jero mangku dalang, ngangganing kawéntenan krama, nunas ica ring Ida Betara Pamukia, Pakulun Aratu Betara. Ring sorin taru waringin Aratu, Ratu Lingsir. Kawéntenan pacalonarangan sampun mamargi, ring sajeroning jagi nitening mangda jagat pasalakané puniki rahayu kerta raharja. Liaksana wewidangan riki ring jagat Pejeng. Liaksana wénten mangkin ki ring dija ja wénten samangkin ki ngiring cetok mangkin. Tamak Betari Nerep, Musa Kira Purnatek. Mangane sampurna wirya. Yatana sira pateng. Sangkep samanten-manten. Saka bala palawan palapan. Tetep hidup jangan ngayanani pangratan panglawan sira kabeh. Iya, atiane. Déwa Ratu Agung sing teka amat-amat. Liang manah titiang kadi mangkin téh. Wénten raris iriki ring jagat Nusa Pamekas. Nyeraka iriki ring griya Sébok. Ngiring pamargan Ida Sang Brahmana luih. Sugra pakulun. Mangda ten kakenéning cakra bawa. Ida mapasih Brahmana buncing. Pariantukan pamijilan Ida lanang istri sapisanan. Niki mawinan raris kesah saking jagat Pejeng. Mawiwilan antuk Telaga Maya, wénten raris iriki ring jagat Nusa. Déwa Ratu kabrahmanan Ida makutama luih kabinawa. Mawinan griya seboké Déwa Ratu tan wénten nyamén padem. Waluya linggih Ida Betara Hyang Narada pinaka bagawantaning swarga, punika kawéntenan griya. Mawinan Déwa Ratu. Kesenian-keseniané, parikrama-parikrama iriki wénten ring jagat Cebok, mekas ring Nusa. Mabén penabuh. Wih. Penabuh sakti-sakti. Onyang kesuwanda kepus, kepus, kepus. Kejengat, kejengit. Pang sing ulian penabuh, wibawan griya sebok ilang. Kreativitas, estetik, nilai seni. Ada yang mau? Oh. Halus. Ini nak biasa, ini pengamal topéng, sepan. Oh, kan halus dong. Wah, sebang-sebang di muka cara pejabat kita. Siap dong, Adit? Cak, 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 cak. Nah. Dit. Anu mokoh nyonyon ya ngecak, ngecak, ngecak. Luar biasa, tepuk tangan, penabuh. Padma Kencana Banjar Pesalakan Pejeng. Kayaknya kalajak menggambar ke Aceh melapas masjid. Cuk! Cuk, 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 cuk. Cuk, cuk. Di Samson dan ucuk, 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 ucuk. Né mara penabuh luar biasa, tepuk tangan. Sing pocol. Uli pidan magamel, uli pidan latihan tawang. Uling 2 minggu. Mantap. Sek, sek. Oh, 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 oh. Ada misi sek, sek, tadi. Sek, sek, sek. Bah, dong ano milu sek. Sek, sek, sek. Halo, Bro. Luar biasa ya, kan maliwat jak sing ada lulu makejang. Makanya perlu bang penghargaan. Ini salah satu di Pesalakan merek metik sing misi gigi. Luar biasa. Oh, yang itu semangat kemarin ya. Maciri wibawa ini apa nanti griya sebok. Pang saja-saja pengayah-pengayah, sisya-sisya makejang membangun seni budaya. Ngelah adi akut. Madan Ni Ketut kura-kura ninja. Jani adan ia maganti. Uli di puan ia menék pangkat dadi Sang Adé. Asané Dé. Déwa Ratu. Yén nemoné semangat dini di griya ijo kadén jelema. Yo. Iwasin, Bot. Makejang pada ampiak sisya-sisya. Eh, pang sing lek ati awak truna, ya berasa. Eh, Pak. Lo gaéné yén sing ngelayang mancing gitu. Lemo kiul. Tuh. Mula lemo demen masanti. Jak dija ja magending, dadi di WC ja magending. Bién sing luput ring sastra, cara gending ya matiti ban laksana, laksana kan yang matiti. Mana? Yén laksana nganggon titi, manapa lakar anggon pangancak? Beh, Déwa Ratu. Kudang oktap adan tegah munyin ya jak nawang-nawang. Pangancané sing kita lén di kauripan, ané madan idep suci ning nirmala saja, tuh. Bebas, nih. Nah. Coba. Tangan, tangkis, tangkep, kok sekat. Ayo, sini, sini. Wah, ayo. Nah, wah. Wah. Ada ingkal di sekarang kira cara dongkang gitu. Tapi sané bakal urip. Yén ora bisa. As, jiblak-jiblak itu. Yé. Apa sedih nih? Ternyata liu nak mabalih. Hah? Liu nak mabalih. Maksudnya? Ada yang sing ada mabalih. Iwa sing ci. Dari anak-anak balita kanti ka déwasa. Kéngkén? Mabalih. Balita ka déwasa. Dewa Aji, Jero Mangku, loh. Biasané sing ngidang magadang. Hah? Jani mabalih. Bahkan panugrahan Ida Betara napak pertiwi. Oh, gitu. Oh. Sebulan semangat. Bulan semangat. Oh. Oh, monto liun penontoné. Hah? Besik kan tawang cang penontoné. Iya. Tidak ada ya. Masuk bacaan temu tuh. Maksud dia? Men, kadék téyék, mbok kadék misi téyék sing nyerénéng ya. Iya. Hah? Ini salah kan yang madan dék téyék. Oh, gitu. Asal uli Péjéng. Asal uli Péjéng. Di Péjéng madan Kadék Sumantriani. Wah. Saya dong ngubuh sampi ya. Ini ada. Sumantri. Oh, Santriani. Oh. Urang ora Santriani. Hah? Beli di telun ke di pekan. Iya. Nah, kono Santriani sing ada nawang. Soalnya ci ada di Péjéng. Iya, ada nih. Wengde. Wengde dong. Cuma Wengde. Wah. Wengde dong. Betul nih. Betul, Bang. Oh. Keto laksana patut. Tuh, parilaksana patut urip iki. Ya. Lah. Nah. Raden Puyuh. Nyebut. Ya, diastun nyebut Puyuh. Meketi asal yang kami tersebut. Mara maurip danu tanah, danu kang demen déwék. Ais. Ais, cicing. to. Melingsar gumi, melingsar. Hah? Melingsar gumi. Adi bisa. Hah? Adi bisa kéto? Ané ngranang melingsar, eh. Hah? Berputar. Ah. Mana yang tawang awak batis bawak, apa bawak né ngaé jalér, nah. Batis bawak, basang gedé. Sing lalek ati, ada nak bajang-bajang né nolih kotokan cié. Amun to bajang-bajang di Banjar Salang, ada nak ngelok kotokan cié bedo. Mara dibi cang anggon ngo. Nyén. Sadé jongkok. Cocok. Cocok anggon. Cocok to. Ngomong cocok. Yén to anggon ci kurangan aman. Adi aman, eh? Men ci taén jumah. Eh? Semeng majalan peteng ilang, ben semeng ilang. Yén to jang ci 15 lemeng, jang ci jumah sing dateng luung, oh. Yén ci ngalih kurangan gigég, Man? Kalian ci hijau-hijau. Tiap hari mengganti sandal. Sandal apa? Sandal jumah. Lagi endi nang lo, angkal lo sadé jongkok bejual. Beli ikhlas membantu jak sadé jongkok. Sadé. Dia jual sadé. Mana kan? Nak bawa mau janji kalau satu hati aja Agung Anom. Oh, ampura, ampura. Ampura. Oke. Salah. Sama kemarin. Kéweh. Ya, né ajak negak motor, kéweh. Ada, ya. Sing idang ngajung. Ada. Gigi atrék né sih. Tapi semangat luar biasa. Kéné luungé dini di griya, angkal adéng lagu di griya. Aja. Manunas aja-aja. Mas aja-aja. Oh. Ya namanya téh kawibawan. Ingat ci dugas pidan. Ingat. Iring uli jagat Péjén. Uli di semua negara Péjén. Apa ya orang tuh? Plak ke dini. Kauh lantas ini di Nusa. Bingung gitu. Awin. Dija ya bumi ini. Menék lantasan ada batu gedé. Ada batu gedé. Tegah. Tegah. Nunggul. Ah. Awanan ngrasa batu nunggul. Batu nunggul. Ditu kacingak antuk Ida Sang Brahmana Buncing. Man? Mara cingak apuh. Bungah gitu. Ada bingin kembar. Ada bingin kembar. Kembar bingin. Ditu bawa sepidan. Makanya. Eling ini yang menék di batu nunggul. Ah? Yén ada bingin kembar, to ciri jagat Péjén. To cihna jagat Péjén. Ada bingin dadua. Bingin dadua. Abesik bingin pekenang Péjén. Oh, dadua bingin Pura Pucang. Pura Pucang. Nyén ya dadi pemimpin di Péjén. Yén sing masakap ngajak bingin di peken Péjén, wong gumi Péjén. Oh, mawinan dini perlu masakap. Oh, menggali kearifan lokal tawang ci. Oh, gitu. Awan beli to bedemen ati. Wih, melu jalan. Jalan. Oh. Mana sang dini gegaé di sisin pasir dia memancing. Memancing. Ha. Ngalih B. Ngalih B. Angkal bejek singkuang mertau. Benar. Ya, diastun panas ben kebiah ini. Dewasa ini punya nyuh, dewasa punya nyuh tu. Man? Ada ngidang buah. Panas nyentak betén pak apa dana, batu. Sing ngidang buah. Terus gini. Kalau sangkaning kawikan Ida Sang Brahmana jagdis jagat. Dah jagat. Oh. Benar sangkala ada kedang buah nangka. Hah? Apa kedang buah nangka? Oh, ada kedang buah nangka. Nangka nih. Bos kreatif pemuda. Oh. Artinya gumi, gumi sakti. Gumi sakti dah. Ah, mana ni pangidang gedang buah nangka sing ulan sakti gumi. Wah. Dek adek lah kayaknya. Hah? Dek adek lah kayaknya. Artinya kreativitas. Kreativitas. Kalau dia tahu tulis sastra, weh, tulis. Man, sastra. Iraga ke griya apa tujuannya? Apa tujuannya? Nunas kaweruhan. Angkal yang nama beraya semeton dija ja pekebah. Hah? Kewah. Ke griya laku nunas sinar. Ke griya nunas sinar. Bidat kalau itu nak lijen mau paica aja-aja mau paica sinar. To ke bawah surya. To ke bawah surya. Oh, awana lan nunas sinar gitu surya ini di griya. Ini di griya. Oh. Itu benar nih. Kerjaan sastra itu di griya. Apa pilih ci? Hah? Apa pilih ci? Yang cang bingung oleh kamera, di liu itu kamera, nah. Iya. Ci sing nawang, Oke. Ini salah satu pengembangan seni budaya. Seni budaya. Dan salah satu media yang mengembangkan seni budaya, TVRI. Wah. TVRI, sarana pemersatu bangsa. Luar biasa. Luar biasa. Dari pengalaman, uli pidan, pertama kali. Profesionalitasnya tidak dapat dipikirkan. Makanya SDM, SDM yang handal. Handal. Hasil-hasil yang bagus. Benar. Oh. Dan kualitasnya terjamin. Terjamin. Jadi mengembangkan seni budaya. Ya. Betul. Ini kayaknya penonton orang sana lagi loh. Hei, Yan. Yan. Oh, itu ada anak berang cedut itu. Cén. Anak déwa baba né. Mula cek wané. Wané. Nah, mula kéto né. Bawa sida nak lingsir. Kéngkén. Da jejeh yén bena patut. Da jejeh yén bena patut. Au, yén ngono orang angkar gumi usa. Au. Nyén nak bani kelusa. Sajawaning Ida Brahmana Buncing napak dini di jagat Nusa. Ulian sajawaning Ida sing ada bani. Sing ada bani. Ulian tenget sing kéto. Ulian tenget gumi, Pengawan. Kok tangan ya? Awanan Ida ngraosang. Engkén. Pang luih gumi besik. Brahmana ksatria tunggal ikang rak. Yén dot gumi luung patunggalaning Brahmana lawan ksatria. Oh, itu gumi luung. Bang, ablagap, ini baru tepuk tangan. Ada né maca sastra tepuk tangan, yén lucu baru tepuk tangan. Lek gigi kuning. Oh, ini luung mental, ini demen. Mental, luung. Salah bocah ini. Demen. Hah? Oh, ini pemimpin, né. Ini pemimpin, bener. Yén né té aba dini di Nusa. Engkén. Sing ada gumi grubug. Mawin sing ada? Wih, nyén bani duang grubug. Gara-gara ada pasang duit sih. Nyén. Murah rilek. Tengah lemang ini bicara gitu deh. Amat betul madan karma yoga, karma marga. Karma yoga. Yang melaksana. Bedik berpikir. Oh, angkal di masyarakat to, mara nak sing mabakti, pelih nyén melih sing mabakti. Papat jalan. Ada bakti marga. Bakti marga. Ulian sujud bakti né sing yang di. Jatma bakti, duén sing jadi dini kan. Dijau jada pura. Oh, bakti. Karma marga, karma marga. Melaksanaan tugas. Biar sing mabakti tapi melaksanakan tugas mulia masih ada. Mulia masih ada. Agama. Matelu, Hah? Jenana marga. Ini mana jenana marga? Melajah, kesusun melajah. Awanan ilmu pengetahuan itu tidak henti-hentinya untuk dipelajari. Oh, to jalan masih mayadnya. Jalan mayadnya. Ini si Dori deh. Mana apa? Yoga marga. Yoga marga. Tapa brata yoga semadi. Oh, marapun benar tapa brata. Oh, sida parana. Hah? Kéngkén tata nunggalang pepineh, pang saja ngamargiang yoga. Yén bener sedek, ulian mantra pang nyidang wareg. To madan tulus, to yoga. Madan utama, yoga ya seperti. Pang sing apa adané keneh sama yoga, laksana sing mayoga. Iya udah ning rasa. Nah, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Ya, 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 ya. Bos. Malih bos, mangan kopi besik-besik. Ada sik dong payu. Ya, kopi sing anu ya. Yang, yang. Cocok. Kayang kesangau, bono lailah nih. Kelaton yang penyamleh. To mawinan dini betong sastra. Nah. Jani lantas sang beli cia lawan parah, ha? Bener? Pang sing cara i kuping liwating tanduk. Sing nawang raga mungkin batas raga dadi paraan. Bah, sida Brahmana Buncing. Paman ada kan bener sinunggal. Ida ane dumun mapeseng I Gede Maos. Gede Maos. Bo lantas mendiksa, maos Brahmana Maos. Brahmana Maos. Nih, tangkil. Kéngkén ya kopi kam-kam di griya. Ori pas saja. Apa nih lagu nak apa dan ngumpi ada ini, ulian teka kisah kampeh ini di jagat Nusa. Nah, kéngkén raga kal rampet ini di Nusa. Saja, patut tangkil cina. Nah. Kéngkén. Patut. Patut. Mijil sira Srinapati. Oh, Ratu Sang Paragayan Brahmana luwih kang wani Ratu. Sampun nunggang acala Ida Sang Hyang Baskara Dipati, durus, durus teduning Ratu. Durus teduning, teduning titiang pareng durus sampun salah. Mangda polih sinah kawéntenan jagat. Yoga Semadi. Gegelaran Ida Marga Tomaning Nyurya Sewana pinaka patunggaling Hyang Surya. Aja. Pamedal Ida Buka Jani. Inggih, durus, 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 durus. Ya, ya, Bang. Lén sang raga luwih uling di tegak raos suba. Awanan kautamaning raos ngawé rahayu, ulian raos sané ngrawanang bayu. Jebaman pamargi ya, Jut. Darmaning sastra sampun. Maka cipta sang mraka wicaksana kurang dening. Saking budaya Sat waluya Ida Betara Surya mijil saking selakan gununge, ningarang kawéntenan jagat sami dalang apadan sami. Lagi caraka kita makan. Baos Ida tu. Paman, paman, carakan lah, parekan Ida makan. Ayu nanging pariatna, anget dilampahaken. Donyang paman tuna sayaga, lakar ngiring anake buka budaya. Dong kapan titiang tuna yata ngiring kadi sang mangkan palungguh Cokor Ratu. Luwih. Utuh celaka makarwa kita. Ayu wa mangda. Yang mangkana nak pada kawingking. Donyang paman jog-jog lalang bareng ngiring anak kemu. Inggih, yen kadi sapunika. Sat waluya panca orang matatakan batu. Nah. Lalang ngiring, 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 ngiring. Sat, sat, segera. Adi jeg lén tata wedana. Nunas nugra titiang. Dados tios tuun titiang tata wedanan Palungguh Cokor. Menawi ta wénten janggel yakti, durus runtuhang runtuh titiang. Yan kapining kangkat éling titiang pawecana, mangda uning nyeraga anggané Ratu. Sawar sira sakit laki. Wah, kita cerakan ulun mati. Yang saluaku. Luir satepung pinaryuta tan salah ento kami. Sang Dayang. Atepung maketon sing ada belih buka atur paman. Sing mimpas buka tetenger paman, paman. Inggih. Ari kardi tetuasing ulun kaya mangke paman. Mapanana ingke mararikanang pasraman. Ledang pakayun Ida mapan ada ni dini lantas di pasraman pamekas. Di griya sepa pusa. Apa yata nimitane, Pak? Napi, napi sane makawinan kadi pikayun Anggané Ratu? Mapan makueh pisira Bapa Guru anreweaken ikaning sisya. Dija tongos pasramane luih pang tawang situ. Ritatkala liu lantas sisya nunas ajah-ajah. Liu nunas ajah. Oh, riokas pang ada nglanturang yasa kertin nak lingsir dini gargita kayun Ida. Mangkana juga ngaten ulun paman. Tan surut-surut aminta pawekas lawan sira. Nih, buka pajalan maan tungkat. Nu lantas nak lingsir nyenang lantas. Nih tunas sing pamargi, tunas sing pikayun, satwalya engkal majalan Ida nak lingsir. Mapan mauruh muang ati muda tan guru. Guna-guna malar. Yén iraga jani dini ada di griya apa buin madrué lantas sareng lingsir. Yén ta raga sing bisa ngunduhang sinah bocor. Apa buin angan ida nak kamu muda ring yusa, duwé muda ring panyanan. Riokas pang sida kadi ajin ida sing ning ida pamekas ketiga. Sambil mamenang paman. Iya, patut. Kéwala. Aduh, ya Allah. Jak macepol. Napi menawi kajangel riati. Ana magawe sukses kali kana. Inayang bawa sang ratu. Mangda tatas titiang ring kawéntenan Anggané Ratu, wénten encek ring sajeroning pikayun napi punika sami. Mapan sampun malabuh, iki mararikanang pasraman. Kéwala natan mawuruga. Ring ngendi jatine gatan jatine. Nah, angin sing uning, Dut. Jakarta di Indonesia, ben di posisi sada. Yén monto makelo uli pidan nyeneng ida dini pasraman. Mananu alit sing mikayun dengan apa dane, apa-apa jak wénten nyeneng dini. Ya. Menawa kita mawuruh ka paman. Titiang bawakan sat waluya pukul kubu, Ratu. Yadiastun yén titiang nawang tan patut mapungu ring Ratu. Kadi baos wau, wénten nak lingsir pinaka suryaning jagat, pinaka peneranging jagat, yén kadi manah titiang. Terus, ngasih. Luwih mabener, Paman. Mangkin nak pada sigra-sigra. Nah, pang sida tunggal yayah rena lawan ibu rena apa dane rana putra rena. Nunggal pikayun kahanyanan. Ngalih atuh. Nggih, patut. Yan mangkane nak keturun apa gati? Inggih, yen sampun dadi sapunika, nggih. Bang boleh tidak tangkil kalau ring lingsir. Sawah. ring pasraman enak pada kepulangan. Inggih, lurus. Iwak sing to. Tembok panyengkar griya iwak sing. Aja. Déwa Ratu jak empet ben pis bolong. Jak maka anu né bukti. Kautaman griya ada. Aja. Duduk dingeh ci. Ngramang-ngramang, Duk. Né ba suara Sruti ngarannya asal ba ida nak lingsir cak wénten. Dong maka cihna sing kéto. Maciri di griya, Duk. Yan mangkin anak sigra-sigra. Inggih, ngiring nampekin, nampekin, nampekin malih. Dodol. Wah, saja gedong, Duk. Lawang gedong nu mengundap, Bang. Sing metangi né nak lingsir. Pasti sibuk ida. Sibuk kéngkén. Men lebih ada sepak bola, pasti nonton sepak bola. Ah, bukan nak lingsir kalau nonton sepak bola. Yén awak nak seneng nang lakon sai ring. Akhir, akhir. Ah.